Maka, nyang peureulée adalah tanyoe berhijrah, mak. Keunan artis-artis telah berhijrah dari hana jilbab, ka ipakée jilbab uroe nyoe. Artis-artis hijrah dari hana ibeuet, ka ibeuet uroe nyoe. Maka tanyoe lam gampông uroe nyoe payah hijrah. Dilée thon 1444 hana tabeuet, nyoe payah jak beuet, mak. Rasulullah neupeugah, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Mitalah iéleumé dari ayunan hingga liang lahat. Artinya, putra, Rasulullah masa udeb neuwasiet keupada geutanyoe, tanyoe lam udeb nyoe wajéb mita iéleumé, wajéb beuet. Keupeue Teungku tajak beuet? Supaya na iéleumé. Keupeue iéleumé? Supaya bisa na alat untuk beuramal. Taseumayang hana iéleumé, seumayang nyan han sah. Tapuasa hana iéleumé, puasa nyan han béreh. Tajak haji umrah hana iéleumé, haji umrah nyan han meukeunong. Tatôb aurat, tanyoe hana muphom, han beutôi cara tôb aurat. Maka iéleumé adalah imamun lil amal. Iéleumé nyoe adalah imum dalam beuramal, mak. Uroe nyoe ramé ureuëng seumayang, han sah seumayang dum. Nan seumayang, mak. Nan seumayang. Nah, padum boh rukon seumayang? 13. Padum boh syarat sah seumayang? Lapan. Na nyang limong seucara global. Salah saboh daripada syarat sah seumayang ataupun syarat sigohlom tamong lam seumayang, wajéb suci hadah rayeuk, wajéb suci hadah ubeut. Nyoe peurhatikan beu peureulée. Hadah rayeuk suci ngon sabab tamanoe junub. Hadah ubeut suci ngon sabab tameuwudhu. Padum boh fardu wudhu? Nam. Empat basah, dua kering. Peuet boh tarah, dua boh tho. Toh nyang tho Teungku, niat dan tertib. Niet hana tarah, tantu seumayang na tom culok niet lam kulah. Hana, niet latée. Nyang rhah peuet macam, muka, jaroe seungkée, seubahagian ulée, dua gaki, hingga dua mata kaki. Nyang peureulée lôn nak peugah mak, Teungku meutuwah, watée rhah muka nyoe beuhati-hati. Nyoe ramé that lôn kalon uroe nyoe. Ilôn teukadang uroe Jumat sigoe-goe na lôn jak khutubah Jumat, Abu. Kadang-kadang brok akai lôn watée trok u masjid. Kiban brok akai Teungku, hana lôn tamong ilée lam masjid. Ho sineujak lôn adong-dong bak kulah. Keupeue lôn kalon ureuëng tueng seumayang? Lôn na eu peue na saban lagée ata meutuléh lam kitab. Bék tapeugah kitab rayeuk, ata lam Bajuri mantong kitab ubeut. Bak rhah muka geutuléh, muka nyang tarhah nyoe na batas. Kalon keunoe. Batas muka wajéb rhah rot ateueh adalah teumpat timoh ôk. Batas muka rot wie uneuen aneuëk punyueng. Batas muka rot miyueb adalah lahyaini. Putra lahyaini, udmaini, dua boh tuleueng, nyang bak tuleueng nyan itimoh igoe yueb, nyoe nyang kreueh nyoe. Ci neumat sigoe? Ata droe neuben amat ata lôn. Mukaddam hadapan jih meusapat bak keueng, muakharnya nyoe ho miyueb punyueng, ci neuthok, ci neugeue sigoe. Nyoe ho miyueb punyueng, nyoe yub keuteupong nyoe duek. Ka, maka geutuléh ukeue nyan lom, la budda, tidak boleh tidak, han jeuet han, artinya wajéb watée rhah muka, beubulut ôk blah ateueh. Meunyoe hana bulut ôk blah ateueh watée tarhah muka, nyoe batas ulée, batas muka nyoe han paih. Pakon? Kareuna hinoe ceue hana taglong jeuneuro. Nyoe keunoe ka hana tapeugét pageue inoe. Jadi hana gét paih, jadi nak béreh kiban beuleubeh ju. Ha. Meu-i pre pun daleh. Nyoe punyueng beubulut meuhabéh keunong-keunong. Dudoe geupeugah lom han jeuet han wajéb rhah keueng, nyoe keueng nyoe beubulut. Han jeuet han geupeugah lom wajéb bulut takue. Nyoe leher nyoe. Nyoe takue nyoe meunyoe hana keunong, nyoe han abéh bulut tuleueng kreueh sak nyoe. Ha, maka tuleueng kreueh nyoe barô abéh bulut, beuna leubeh beutrok keunoe bak takue. Maka kiban lam praktek tueng seumayang, tacok ie nyan tarhah muka. Taputa beuleubeh keunoe bak muka, nyoe beutrok bak punyueng wie uneuen, nyan. Beubulut ôk, tarek keunoe yueb. Nyan. Tarek keunoe sigoe. Nyan meunan cara tueng uduk barô béreh. Ladôm ka meunan, icok ie puta bak muka. Hana meutarek keunoe pih. Jangankan ulée bulut ôk, jangankan bulut punyueng, hinoe lam muka kadang na nyang habéh bulut. Dan nyoe nyang sering lôn peurhatikan watée lôn jak-jak Jumat. Meunyoe bit salah eunteuk jeuet geupeubeutôi lé Abi, meunan nyang meutuléh lam Bajuri. Dalam rukon wudhu, salah satunya adalah membasuh wajah, geupeugah ukeue nyan teuntang ukuran wajah, dan geupeugah lom la budda, tidak boleh tidak, itamong lam kaedah ma la yatimmu wajib illa bihi fahuwa wajib. Maka meunyoe hana tabeuet, han beureh Teungku. Dum ka tabeuet kadang na nyang tuwoe teuh, apalagi hana tabeuet. Maka mak meutuwah, ureuëng syiek lôn, bék cuma thon berhijrah, tanyoe pun harus ikot berhijrah daripada hana tajak beuet keupada tajak beuet. Nyoe bak tanyoe ka na balée mak. Nyoe hinoe bak tanyoe na dayah, abi hinoe neuseumeubeuet. Nyoe takalon balée nyan, nyan beupeunoh kiban cara taék beuet. Na beuet na hinoe. Baroe kupakai beuet. Pakai beuet hinoe. Bit. Ladôm. Mandum. Ladôm, ladôm, mandum, mandum. Jak beuet. Bila mak meutuwah bak tajak-jak beuet meuninggai teuh. Ureuëng meuninggai watée geubeuet adalah maté syahid. Peue treuk keuleubehan ureuëng maté syahid, Allah peupre azeub kubu. Bék lé, na hawa neupre azeub kubu? Jangankan pre azeub kubu Teungku, pre listrik sibuleuen geubayeue lé keuchik undang ku galak ku. Ureuëng nyang maté syahid salah satunya meuninggai watée beuet, nyan Allah peulihara bak azeub kubu. Lam kitab Tangkeh Kaul geutuléh, "Salasatun ya'simuhumullah min adzabil qabri." Na lhée droe ureuëng mak meutuwah teungku meutuwah watée meuninggai singoh, Allah peulihara daripada azeub kubu. Deungoe beugét. Nyang peurtama, ureuëng meuninggai malam Jumat atawa uroe Jumat. Nyoe watée meuninggai ureuëng nyan, Allah peulihara daripada azeub kubu. Nyang meuninggai malam Jumat, nyang meuninggai uroe Jumat, andaikan geuazeub lé Allah Taala lam kubu, sa'atan wahidah, cuma seusaat, seuteulah nyan geupeupre azeub, hana geupeugisa lé azeub nyan hingga an kiamat. Teungku, di Blang Pala bak kamoe hinoe na ureuëng meuninggai baroesa jih malam Jumat. Teuma Teungku kon jih watée udeb iseumayang hana, ipuasa hana, ijak beuet hantom, asai na ureuëng beuet sabe jak peukaru lé jih, asai gadôh-gadôh boh sawét i keubon sabe jih tukang cu. Óh lheueh nyan malam-malam Minggu rata rumoh janda jak thok-thok pintoe. Nyan model manusia meuninggai malam Jumat, ék pre azeub kubu, nyan tanyoe. Seucara lahé matan hadis Rasulullah, ateueh nama meuninggai malam Jumat uroe Jumat ureuëng nyan jroh. Artinya peue treuk, tanyoe nyang udeb beugét zan deuh. Ka meuninggai malam Jumat, ka meuninggai uroe Jumat gobnyan jroh roh lam hadis Rasulullah. Keu masalah lam kubu, bainahu wa bainallah, hak jih ngon Allah, itanyoe beugét zan teumantong. Bék tapeugah nyang kon-kon keu gob. Itanyoe nyang ka taát uroe nyoe lam udeb nyoe, nyang ka tatem seumayang, tatem jak beuet, gohlom teuntée maté teuh malam Jumat. Walaupun uroe nyoe bak babah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi beumaté lôn malam Jumat, beurôh lam Ramadhan," gohlom teuntée. Kadang si 17 Agustus meuninggai di Bata Pawai. Nyan ureuëng nyang ka meuninggai malam Jumat, uroe Jumat, walau udeb hana geuseumayang, itanyoe beugét zan nyan ureuëng jroh. Keu masalah lam kubu hak gobnyan ngon Allah, bék jak peugah ata hana gét keu gob. Ka, nyang phon, ureuëng meuninggai Jumat malam atawa uroe, Allah peulihara daripada azeub kubu. Nyang keudua, nyang geujaga lé Allah daripada azeub kubu adalah ureuëng nyang muadzin, tukang azan, azan di masjid, azan di meulasah, pakat ureuëng seumayang jamaah, muadzin lillahi ta'ala, ureuëng azan seumata-mata kareuna Allah, Allah jaga daripada azeub kubu. Muadzin li wajhillah, azan seumata-mata kareuna Allah, kon muadzin lil amplop. Kareuna na ureuëng azan, meunyoe hana geujok seudeukah han item. Nyoe na model Teungku. Na model ureuëng. Nyan model-model nyan hana rôh lam hadis saat nyoe. Nyang hadis saat nyoe geupeugah, muadzin li wajhillah, seumata-mata harab ridha Allah. Neupeugah lé Rasulullah lam hadis, soe mantong azan seulama 7 thon, pakat ureuëng seumayang jamaah, maka ureuëng nyan akan geucatat lé Allah bara'atum minan nar, glah bak apui nuraka. Lam hadis laén neupeugah, soe mantong azan pakat ureuëng seumayang jamaah seulama 12 thon, wajabat lahul jannah, wajéb ureuëng nyan adalah jeuet keu asoe syeuruga. Maka droeneuh Teungku Bileue, tukang azan di masjid di meulasah, nyan adak teukeudi gaji 3 buleuen 4 buleuen sigoe neusaba. Dan adak teukeudi hana ijok bah meunan keudeh, itanyoe cocok hadiah bak Allah. Ilôn Teungku 14 thon, ka leubeh tadi. Geupeugah lé Nabi mantong 12, tanyoe ka leubeh 2 thon tadi. Ka leubeh lom geujok teuingat. Mak meutuwah, teungku meutuwah, muadzin itu hebat. Bahkan dalam saboh riwayat neupeugah, singoh watée meuninggai manusia na 10 droe manusia lam kubu han brok jasad. Han brok manyét lam kubu. Salah satu manyét nyang han akan brok lam kubu adalah manyét daripada manyét muadzin tukang adzan masa udeb. Nyan sampai an kiamat, manyét nyan han brok neupeugah lé Rasulullah dalam turuk hadis nyang laén. Maka ho aduen lôn nyang muda-muda, gata uroe nyoe cukôp lantang-lantang su teuh. Meurunoe lé gata adzan aduen meutuwah. Meurunoe adzan. Teuma teungku ilôn raya su, tapi su lôn lagée su trieng beuka. Asai ku adzan lôn putôh leumo gob. Bék na adzan bak meulasah. Nyang adzan nyoe teutap tameurunoe. Teungku ka lheueh lôn meurunoe adzan, han geupakék cit lé abu imum i meulasah dan di masjid. Kiban cara teuma neumeurunoe laju adzan, na pat pakék keudroe teungoh. Salah saboh jeuet tapakék teungoh watée lheueh tameukawen, manakala lahé aneuëk, adzan bak punyueng aneuëk. Bék teungoh lheueh meulahérkan peurumoh, teukheun lé peurumoh, "Abi, sinyak ka lahé, abi adzan." Bék na reuncana pura-pura sakét pruet. Sakét pruet kujak u mon ka hôi ayah siat. Panggelan abi umi, adzan yah tuan, malée abi-abi laén. Meurunoe adzan. Ingat, watée lahé aneuëk sunat adzan, punyueng uneuen. Keudua, sunat qamat, punyueng wie. Nyang keulhée geuyue baca surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad sigoe trok. Nyang keupeuet geuyue baca bak aneuëk nyang ban lahé, doa nyang peureunah geubaca lé mak Siti Maryam watée lahé Maryam. Toh doa nyan, "Inni u'idzuha bika wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim." Nyang keulimong, nyoe beutingat that, droeneuh mami-mami ingat beu. Apabila aneuëk lahé, sunat baca bak aneuëk nyang ban lahé surat Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Lam kitab I'anah geutuléh, apabila sidroe bayi lahé dan tabaca bak bayi ban lahé nyan surat Al-Qadar, nyan aneuëk nyan masa udeb han teupéh deungon nyang namanya zina. Nyoe masa teungku rab-rab jeuet tapeugah wajéb baca. Pakon? Uroe nyoe pergaulan bebas, hingga aneuëk tanyoe uroe nyoe dum teupéh ngon zina. Kiban cara aneuëk bék keunong zina? Watée lahé aneuëk nyan lheueh na adzan neukamat, neubaca bak aneuëk nyan akan surat Al-Qadar sigoe trok atawa meulhée goe trok. Insya Allah, aneuëk geutanyoe óh rayeuk singoh han keunong nyang namanya zina. Maka aduen meutuwah, ho gata meurunoe adzan. Paleng kureueng hana geupakék singoh, yaitu bak seumayang geupakék watée lahé aneuëk. Karena lam kitab geutuléh, sebagaimana sunat adzan bak seumayang, na sunat adzan bak teumpat laén lom. Salah saboh sunat adzan bak teumpat laén watée na ureuëng isandrong. Inoe peue ikheun teumamong? Emphop-phop? Peue nan inoe? Masyru'. Itamong-tamong jén. Teungoh-teungoh mugreb ka iplueng lé bak ateueng blang di sidroe. Bang Jack neupreh lôn, pat Bang Jack ju laju mugreb-mugreb. Isandrong. Nyan ureuëng isandrong nyan taadzan, gadôh insya Allah. Óh lheueh nyan geuyue adzan lom manakala na ureuëng brok akai, na binatang brok akai. Teungoh tajak bak jalan taeu leumo teungoh mupok cukôp brat hana soe jeuet peubla. Nyan bék neupeubla, neudong rab leumo mupok nyan neuadzan. Tapi bék tho-tho, bék tho that ipeureuhong pruet neuh. Na ureuëng meulhö, bék neupeubla. Ureuëng meulhö bebe boh u nyoe boh sôk, tanyoe bebe boh leupeng boh sôk. Tapeubla na ilhom teulang lu. Bék neupeubla, neuadzan. Insya Allah ngon beureukat adzan, bandua nyang akan tahôi deungoe ureuëng adzan. Na keujadian Bireuen mak. Sidroe gurée geuwoe, tiba-tiba na ureuëng meulhö, geudong geuadzan, bandua ipiôh, jak saboh rot sahoe. Maka watée na ureuëng brok akai geuyue adzan. Óh lheueh nyan geuyue adzan lom watée teukeudi deuh-deuh syaitan. Malam-malam Jumat tawoe beuet, malam-malam Jumat tawoe bak keudè, ka deuh burông meugantung simeutée tanoh putéh pu nyan. Nyan adzan bék neuplueng. Padahai ku adzan, ya adzan di jih enteuk. Ha, pokoknya watée deuh ata nyan geuyue adzan, insya Allah gadôh. Pajan adzan lom, manakala na tutong tong kidée, yue adzan. Uroe nyoe seulama na HP lagak, ka foto, video, peuék bak HP lagi kebakaran di samping rumah aku. Padahai meusaboh kitab hana meutuléh sunat foto dan video manakala kebakaran. nyang na geutuléh lam kitab watée keubakaran sunat azan. Ngon beureukat azan apui akan leuet. Ladôm cok HP keu azan, keu foto, keu video, telepon awak peumadam. Hana iangkat, kadang awaknyan hana ieu HP. Teunak peue peumadam, peue peumadam. Nyang na pajoh gaji buta mantong, keureuja hana, gadoh éh, éh. Gadoh éh kantô nan, teutueng rumoh gob hai jak siram. Teunak peue peumadam, peugah peumadam hana buet. Nyan meunyoe iseuôt lé awaknyan ho taplueng. Meunyoe peureulée kamoe beuna buet, neuteuk rumoh bak tumbôh sapo. Ka, watée na keubakaran, nyan adalah geuyue azan. Pajan azan lom Teungku watée na ureuëng beungéh? Tanyoe ayah kadang tawoe u rumoh poh 11, teungoh 12, hana teupuwoe sapeue. Biasa na tateuji eungkot ngon gulée, uroe nyoe hana péng, hana rôh teupuwoe. Imak i rumoh teungoh geupreh dan nyoe puwoe eungkot. Ban geu-eu hana teupuwoe sapeue, meugeumaphai teuk bak dapu. Geucok pingan sira geumaphai, geuseumpom sapu tan lakoe-lakoe bangai. Geucok beulangong, geugidam sari ngon seumén. Nyan watée meunan tahadapi ureuëng i rumoh Teungku seulô mantong. Lôn plueng Teungku bék. Ho sit lôn jak, neudong beutimang bak pintoe teungoh bak ruang tamu na azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyong lé mak, peue azan si teungoh 12. Buet droeneuh. Bak ureuëng beungéh geuyue azan. Pajan lom azan Teungku watée na ureuëng susah, fi mahmum geupeugah. Geutanyoe ngon nyang muda-muda miseue keudeh na tateubiet u keudè keunan. Keubeutulan na ngon bak keudè teungoh iduek tahe ngon glah kupi ubeut nyang saboh sidroe. Tapéh bak bahô peue tahe that. Susah. Pakon? Hai peue pakon, kan ka kateupeue buleuen ka u likot baroesa lôn tunangan keudeh u Krueng Mané. Ngon soe? Na goe nyang bak ulée tutu nyan. Teuma peue susah keu tunangan, kan seunang rab nikah dua uroe teuk. Nyoe. Tunangan 12 manyam barô kujok dua, 10 teuk hana meupat. Nyoe sawét ka murah, pineung miyueb bloe tan. Mampu susah kan ka peugah kayue preh tempo, peue preh beuklam i WA. Peue mai WA beuklam. Ipeugah bang nyoe hana neujok 10 manyam teuk lam buleuen nyoe nikah buleuen ukeue nyoe lôn hana jadeh lé neuk meunikah ngon si Jal Kuta Blang mantong. Man? Hai peue man kan susah hati kah man, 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 man. Oh, susah ku. Susah ku, lé that ka peugah haba. Hana kupeugah haba lé, ci duek timang. Keupeue ka duek ju lé. Tadong ju sampéng tazan ju. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Peue ka azan nikah bak keudè gob, ka duek ju lé. Ureuëng susah geuyue azan. Abéh azan tanyong, mantong susah keuh? Meutamah. Azan lom. Apabila hana gadôh susah marratan deungon seukali azan geupeugah, tuliba takriruh, dituntut ulang azan keudua kali. Azan ju dua göt. Abéh azan tanyong lom, mantong susah, brat juju. Azan lom, sampoe cak uroe Teungku meunyoe hana buet, sampoe seupôt ju na azan sampéng jih. Gadôh susah salah satunya adalah dengan cara azan. Teungku, ilôn kôb susah lôn lawét nyoe, tapi hana ureuëng nyang muphom geuazan di sampéng lôn. Kiban cara Teungku peugadôh susah dengan cara nyang laén? Baca tiga trok mak, "Bismillah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim." Insya Allah gadôh susah. Ka lheueh lôn baca Teungku kon meusigoe, meuribée goe lôn baca, brat juju susah lôn. Meunyoe biet mak han puléh-puléh susah, meunyoe teukeudi na neujak keunoe malam nyoe, saran lôn neuwoe hinoe teuk, bék neuwoe u rumoh. Ho cit neujak bak kuburan mantong. Karena geupeugah ziarah kubur salah satunya adalah hikmah geuyue ziarah kubur untuk menghilangkan kesusahan. Gadôh susah di watée taziarah kubur. Nyan watée neupike péng hana meupat cok lé, breueh hana teupat mutang, nyan bak kubu ju na duek. Ulée cingok ureuëng kubu buka seutôt lôn. Ka, woe bak sot. Azan meurunoe aduen meutuwah. Azan meurunoe. Karena muadzin itu orang hebat. Hayeue that jeuet keu ureuëng azan. Dit na tingkat hayeue, meuninggai han brok jasad, lam kubu Allah jaga, Allah peulihara daripada azeueb kubu. Nyang keulhée, nyang geujaga lé Allah daripada azeueb kubu adalah ureuëng syahid. Nyang keulhée, nyang geujaga lé Allah bak azeueb kubu, ureuëng syahid. Syahid na dua, syahid donya akhirat, meuninggai lam prang kafé. Nyang keudua, syahid akhirat. Toh Teungku ureuëng syahid akhirat le model. Ha, model ataupun bagian syahid akhirat. Syahid akhirat nyan adalah teumasok ureuëng nyang Allah peulihara bak azeueb kubu. Nyang peurtama, ureuëng nyang meuninggai kareuna zalém gob. Ipoh teuh lé gob. Tawoe malam Teungku dari Krueng Mané trok bak seupôt bak blang nyan. Iseutôb honda, icok honda, ikoh takue, itiek tanyoe lam uteuen. Meuninggai zalém ureuëng, nyan adalah syahid akhirat. Allah jaga bak azeub kubu. Teuh lom, ureuëng meuninggai hanyot lam laôt, karam lam laôt, karam lam krueng, syahid akhirat. Teuh lom, ureuëng meuninggai kareuna tutong lam rumoh. Neuéh malam tuwoe neupeulon kompor bak dapu, hingga teungeut ibeudôh apui tutong rumoh, meupanggang droeneuh lam rumoh, meuninggai kareuna keubakaran, syahid akhirat. Teuh lom, meuninggai kareuna reubah rumoh wateuh, lagée keujadian saudara di Pidie Jaya 2016 uroe nyan. Meuninggai gara-gara geumpa meuseupet ngon rumoh, ngon bangunan-bangunan dum, nyan meuninggai nyan syahid akhirat na. Teuh lom syahid akhirat, ureuëng meuninggai kareuna mupok bak jalan, walaupun tajak bak jalan nyan kareuna maksiet. Geuboh cuntoh, nasyizah, ureuëng inong nusyuz, ureuëng inong plueng bak lakoe, kareuna hana ibi péng lé lakoe uroe nyoe ibungkôh tah iwoe bak mak. Hana ipeugah-peugah sapeue bak lakoe, atawa hana idin lakoe han ibi woe teutab iwoe, trok keudeh bak jalan mupok meuninggai. Meuninggai dalam peurjalanan, walaupun peurjalanan maksiet adalah kareuna nusyuz, nyan meuninggai nyan pun geukira syahid akhirat. Teumasok adalah abék, lamiet nyang plueng daripada sayet, nyan plueng maksiet, nyan meuninggai dalam peurjalanan, abék nyan lamiet nyang plueng dari sayet juga geukira meuninggai nyan syahid akhirat. Teuh lom, ureuëng meuninggai kareuna taeun, lagée musém corona baroesa. Musém taeun ija brok lagée jameun. Nyang ureuëng meuninggai gara-gara peunyakét taeun nyan, nyan meuninggai nyan adalah yaitu syahid akhirat. Teumasok syahid akhirat, ureuëng meuninggai kareuna meulahirkan. Na tom neueu mak ureuëng meuninggai meulahirkan. Nyan tateukeudi meuninggai meulahirkan nyan, nyan syahid akhirat. Sekalipun geupeugah meulahirkan daripada hamil zina. Lakée meuáh. Sidroe ureuëng inong hamil gara-gara zina. Geupeuseulamat keuhamilan nyan, sayang keu aneuëk walau nyan aneuëk zina, geujaga, geujaga, geujaga hingga 9 buleuen. Tibalah masa lahé, watée lahé aneuëk nyan, gobnyan meuninggai. Apakah na lahé aneuëk atawa hana, nyang pokok jih ngon seubab meulahirkan, proses meulahirkan ureuëng inong nyang hamil ngon seubab zina nyan meuninggai. Meuninggai ureuëng inong nyan, syahid akhirat pun geukira. Nyang hana geukira syahid akhirat, meuninggai kareuna menggugurkan keuhamilan. Sidroe aneuëk dara iwoe u rumoh. Peugah bak mak, "Mak, nyoe hana mangat badan, neuurot lôn siat. Lôn kalon mangén sang." Geucok minyeuk kayée putéh, geucok minyeuk Nurhayati lé mak geukheun, "Ci ka crup." "Hanjeuet lôn crup, mak, sakét hinoe." Ci balek, bak kuboh bak pruet. Geucok lah minyeuk kayée putéh, minyeuk Nurhayati geuboh di bak pruet. Geugusok, geugusok lé mak. Ban geumat blaih noe, ka kreueh. Peue nyoe? Peue mak? Nyoe peue kreueh nyoe? Hom. Hai peue hom peue nyoe? Hamil lôn mak. Hai. Ilôn han ék kuna cucoe hana meulintée beuh. Kah aneuëk kuh ya inong tok saboh. Bék ka seumalée-seumalée lôn na cucoe hana meulintée hana lakoe ka han kutem ilôn. Ho peue hamil keuh? Hana mak. Hai peue hana nyoe ka hamil peue hana? Uroe nyan teuh lôn woe kuliah reuloh laptop. Teuma, dudoe lôn jak u Kuta Blang. Peubuet, lak peugöt laptop. Bak soe ka peugöt? Na ideh Kuta Blang bak Bang Jan. Teuma pakon ka peugöt laptop bak gobnyan? Gobnyan peugah lé awak nyoe na ubeng bungong sajan geuh. Lé geupeugöt laptop, nyan geupeugöt lôn. Hamil keuh? Hamil. Ilôn han kutueng cucoe hana meulintée. Nyan wajéb peugugur. Geuban cara mak. Hom. Jak u keudè bloe Sprite. Bloe boh aneuk pateun saboh blender jieb. Ilôn han ék kuna cucoe hana meulintée. Ipeulakulah proses untuk menggugurkan kehamilan. Maté jih bak ipeugugur kehamilan, maté nyan hana geukira maté syahid. Tapi apabila ipeuseulamat hamil nyan sampai 9 buleuen ipeulahé, meuninggai watée meulahirkan, nyan meuninggai nyan syahid akhirat, sekalipun hamil zina geupeugah, meutuléh lagée nyan lam kitab Tangkeh Kaul. mak meutuwah, teungku meutuwah, teuh lom syahid akhirat. Ureuëng nyang meuninggai dalam mita iéleumé nyang tujuan phon lôn nak peugah bunoe, walaupun ka panyang tawét, woe bak thot. Nyang meuninggai saat mita iéleumé nyoe syahid akhirat. Nyoe tateukeudi malam nyoe mak lakée meuáh. Teungoh neudeungoe lôn peugah haba teungoh neuduek, hana mangat badan layoh neuba neuduek. Teunyata krok su reukung neuwoe meuhadab Allah teungoh neudeungoe dakwah malam nyoe, maka meuninggai teungoh neudeungoe dakwah, meuninggai teungoh neuék beuet bak balée bak meulasah, meuninggai nyan adalah syahid akhirat. Uroe kiamat droeneuh geupasoe lé Allah lam syeuruga beusama orang-orang syahid, neubi lé Allah akan fasilitas-fasilitas ureuëng syahid. Maka mak meutuwah, meulalui momen hijrah, mari tanyoe beuhijrah daripada hana tabeuet, daripada hana tamita iéleumé, keupada tamita iéleumé. Kareuna mita iéleumé, watée kana iéleumé, kana alat untuk beuramal. Meunyoe hana iéleumé, amalan nyoe han paih, mak. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Uroe nyoe lom tapeugah, kareuna hana iéleumé teuh. Lé geutanyoe dalam tôm aurat. Aurat tanyoe ureuëng inong peuet macam. Aurat tanyoe ureuëng agam lhée macam. Toh aurat ureuëng agam lhée macam? Nyang peurtama, ureuëng agam wajéb tôb dua aébnya. Artinya, lakée meuáh, tanyoe ureuëng agam wajéb tôb keu likot ngon tasôk luweue thot, ngon tasôk luweue dalam ka meumada. Pajan teungku wajéb tôb lagée nyan? Fi khulwah, lam seupôt, lam sunyi, lam kama sidroe teuh. Nyan tanyoe ureuëng agam lam kama sidroe teuh, walau tapeulon lampu, han jeuet telanjang, han jeuet meulhon, wajéb sôk paleng kureueng luweue thot, luweue dalam. Itu aurat. Nyang keudua, aurat ureuëng agam adalah wajéb tôb dari pusat sampai teuôt. Pusat beututôb dan hingga teuôt juga beututôb. Pajan ureuëng agam wajéb geutôb lagée nyan? Lhée boh masa. Nyang peurtama, ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampai teuôt manakala lam seumayang. Nyang keudua, ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampai teuôt manakala ureuëng agam nyan beusama ureuëng agam-ureuëng agam nyang laén. Cuntoh, tanyoe peumuda meu'en bola, tasôk luweue di ateueh teuôt, deuh ulée teuôt bak ngon-ngon dan sabe-sabe meu'en bola, itu desya. Apalagi trok peunonton-peunonton bola ureuëng-ureuëng inong. Nyan jaga beugöt nyan. Nyan jaga beugöt. Desya teuh. Kaseb ngon desya hana taseumayang. Kaseb ngon desya kadang tamupat. Bék lé peuleumah ulée teuôt bak ureuëng laén. Teuma teungku sabe-sabe agam, adak sabe-sabe agam, nyan ulée teuôt nyan aurat. Man teungku kiban cara ku meu'en bola, meu'en laju, sôk luweue training. Hana geularang meu'en bola, nyang geularang adalah peuleumah aurat. Nyan nyang jadi larangan. Keumudian, ureuëng agam wajéb tôb dari pusat sampai teuôt di hadapan mahram-mahramnya. Ikeue aneuëk inong teuh, ikeue kakak teuh, ikeue makcik teuh, ikeue miwa teuh. Nyan tanyoe agam wajéb tôb dari pusat sampai teuôt. Itanyoe ayah biasa seuréng di rumoh. Takheun bak aneuëk teuh inong, "Kakak ka boh bu that deuk ku." Padahai taneuk manoe. Bak badan teuh ngon ija andôk. Nyan biasa ija andôk tam pinggang iyup pusat, watée taduek tasilak deuh ulée teuôt. Kakak iboh ju bu, si adék iboh ju bu. Trok miwa geukalon aurat tanyoe, kakak ikalon pusat tanyoe, aneuëk droe teuh. Walau aneuëk droe teuh, nyan pusat dan teuôt nyan wajéb tôb, han jeuet peuleumah, bit tapeuleumah, desya walau ikeue aneuëk droe teuh. Nyoe adalah hal nyang kureueng apabila hana iéleumé. Nyan teungku. Nyang keulhée, aurat ureuëng agam wajéb tôb ban saboh badan, han jeuet leumah badan, ikeue ureuëng inong nyang kon mahram. Tanyoe ureuëng agam tateubiet u luwa bak keudée taduek, tajak-jak bak jalan, teumasok juga tameu'en bola teukadang. Biasa watée meu'en bola i gampông, asai ka talo blah talo sut bajée. Lapangan bola sampéng jalan, lewat ureuëng inong geukalon badan ureuëng agam nyang buka bajée kareuna talo. Nyan leumah badan bak ureuëng inong nyang kon mahram, nyan leumah aurat. Kareuna saboh badan ureuëng agam aurat di hadapan ureuëng inong nyang kon mahram. Han muphom meunyoe hana tabeuet, maka peureulée that iéleumé deungon cara barô meurumpok iéleumé, jak bak beuet. Aurat ureuëng inong peuet macam. Nyang peurtama, aurat ureuëng inong lam seumayang wajéb tôb bandum, keucuali jeuet deuh wajah dan jeuet deuh paleuet jaroe. Keu likot, nyoe jeuet deuh lam seumayang. Wajah jeuet deuh lam seumayang. Nyang keudua, aurat ureuëng inong I luwa seumayang di hadapan ureuëng agam nyang kon mahram, wajéb tôb bandum. Muka wajéb tôb, jaroe wajéb pakék sarong jaroe. Peundapat nyang kuat. Peundapat nyang keudua geubolehkan ureuëng inong di luwa seumayang ikeue ureuëng agam nyang kon mahram, saban lagée lam seumayang, deuh wajah, deuh jaroe, nyoe lagée droeneuh malam nyoe hana neusôk cadar dan hana neusôk sarong jaroe. Adapun gaki, adapun gaki, aurat ureuëng inong seupakat ulama, lam seumayang wajéb tôb, i luwa seumayang wajéb tôb. Maka ho droeneuh ureuëng inong mak lôn, ureuëng syik lôn, kakak-kakak lôn, meunyoe neuteubiet u luwa meurumpok ngon ureuëng agam nyang kon mahram, nyan gaki nyan wajéb tôb. Ngon peue kutôb Teungku? Neusôk Kawaki. 15 ribée woe pasa. Hana péng. Oma Teungku, lôn kon ureuëng jak beuet, lôn kon ummi. Kiban kon ummi, mak aneuk miet kon ummi cit, dak ka ureuëng beuet. Kon Teungku beu-o kukusôk Kawaki seu-uem that, hana cara laén Teungku beuteutôb bék ngon Kawaki, na bloe beutôi bacut. Nyang pokoknya aki nyan wajéb tôb. Meunyoe hana neutôb aki neuteubiet u luwa ikalon lé ureuëng agam nyang kon mahram, desya neuh. Dit na uroe nyoe ureuëng jak pesta, dit na uroe nyoe ureuëng jak bak nujoh, dit na uroe nyoe ureuëng jak bak keudè, dit na uroe nyoe ureuëng meuleumah-leumah aurat i luwa watée trok mugengkot. Dum geupeuleumah aurat, desya tieb uroe. Maka bahasa lôn nyang sering lôn peugah-peugah, maksiat terviral hari ini adalah ureuëng inong buka aurat. Maksiat terviral uroe nyoe adalah maksiat buka aurat. Rata gampông na ureuëng uroe nyoe buka aurat. Itulah maksiat. Watée trok raga eungkôt nyoe. Nyoe kon kareuna kuto babah tapeugah-peugah tameunan, peureulée neuingat. Trok raga eungkôt nyang meukat kon yah, nyang meukat kon lakoe. Lakée meuáh kadang tateubiet ngon bajée daster, ét boh beutéh. Nyoe taék Honda Nmax, teuh tasilak nyan kareuna raya takeu nyan, ulée-ulée teuôt teudeuh. Aurat. Desya teuh, desya. Han muphom mantong nyoe mi hana tabeuet, han muphom. Maka uroe nyoe neuteubiet u luwa neutôb aurat mak. Neusôk jilbab, neusôk Kawaki, walau cuma neujak bak keudè nak bloe boh manok. Iklik sinyak mak, ilôn boh manok, meunyoe kon boh manok han kutem pajoh bu. Hai nyak ka abéh boh manok, ikeu lé aneuk nak bloe mak, ipat bak keudè blah deh jalan pat péng ijok lom. Walaupun neujak bak keudè nyan, neusôk Kawaki. Ka hana neusôk Kawaki, na ipatô-pacok neusôk aju neujak aju. Pun wai glé kon kuok dari rumoh tanyoe. Mampu ipatô-pacok, hana silop laén nyoe nyang na, tajak aju. Aurat wajéb jaga. Keumudian aurat ureuëng inong lom, ikeue ureuëng inong, ureuëng inong kafé. Ya. Lé tanyoe ureuëng inong beusama inong kafé na aurat. Nyang jeuet leumah barang nyang han mungken tatôb watée takhadam jih. Lagée cuntoh tanyoe takeureuja bak kafé rhah-rhah pingan miseue. Ikheun lé kafé ka keureuja bak lôn gaji 3 juta sibuleuen. Peue keureuja? Rhah pingan. Watée tarhah pingan, nyoe jaroe nyoe mungken payah tasilak bék bulut bajée. Maka silak bajée nyoe, nyoe boleh. Leumah sapai ikeue inong kafé, nyoe boleh. Pakon? Han mungken tatôb. Maka nyan geubolehkan teuhah dikeue ureuëng inong kafé. Nyang keupeuet, aurat tanyoe inong beusama inong-inong laén. Sabe-sabe inong teuh, nyan wajéb tôb dari pusat sampoe teuôt. Aurat tanyoe inong ikeue mahram teuh, nyan wajéb juga tôb dari pusat sampoe teuôt. Teungku, ilôn ngon aneuk keu rumoh kumeu'en jeuet hana kusôk bajée wateuek? Jeuet. Meupinggang ngon andok teutôb pusat sampoe teuôt ka jeuet. Meumeunan ju kuwét-wét ikeue rumoh, lam rumoh ngon aneuk, wét-wét ju hana peue. Han desya Teungku, han. Mai eumong ulée aneuk, hana peue. Teuma untuk mendidik, sôk bajée, bék deuh. Nyan adalah aurat. Nyang peureulée lôn nak peugah putra, han muphom cara tôb aurat meunyoe hana tabeuet, maka hijrahlah daripada hana mita iéleumé keupada mita iéleumé. Pakat beuet. Tanyoe nyang muda-muda peureulée tabeuet aduen meutuwah. Adoe lôn nyang dara-dara, nyoe le that aneuk dara lôn kalon daerah kamoe mak. Mungken hinoe lagée nyan cit. Asai ka tamat SMP, SMA nyan ka hana beuet lé. Alasan malée hana ngon lé nyang sabe-sabe binan jak bak beuet. Geutanyoe peureulée tabeuet adak ka tameukeuluwarga, adak ka takuliah, adak ka tuha beuet meunyoe gohlom muphom. Bék peutimang. Bék gadôh peutimang ide sehingga han muphom sapeue. Peureulée untuk tabeuet. Leubeh-leubeh tanyoe adoe nyang meutuwah. Nyoe kon calon dara barô mandum. rencana meukawen. Hana rencana teungku pih hawa aku. Tanyoe calon dara barô dua uroe teuk jeuet keu peurumoh gob, dara barô geuyue piléh. Ho nyang muda-muda ci deungoe bék salah piléh. Dara barô geuyue piléh nyang na lapan boh sifeuet. Nyang peurtama dara barô geuyue piléh adalah nyang muphom agama. Agama han muphom meunyoe hana tajak bak beuet adoe meutuwah. Maka beudôh jak bak beuet. Nyang keudua, dara barô geuyue mita adalah nyang gét akhlak. Pakon peureulée beugét akhlak? Karena deungon gét akhlak adalah akan membawaki kepada bahagia rumoh tangga. Nyang keulhée, dara barô geuyue mita nyang tari. Dit na ukoran, tari meunurot droe teuh, bék tanyong-tanyong bak gob. Nyang keupeuet, dara barô geuyue mita nyang murah jeulamé. Inoe padum pasaran? 15. Hai nyoe peugah jun teuk, jeuet peugah kureueng timpo, soe kadang na minat idéh dah kirém keunoe teuh. Bék meuhai-meuhai that. Hana gét meuhai jeulamé. Khairun nisa, seuneugét-neugét ureueng inong, ahsanahunna wujuha wa arsakhahunna mahura. Ureueng inong nyang gét neupeugah lé Nabi, ureueng inong lagak dan jeulamé murah. Hana barang uroe nyoe. Adék padum jeulamé teuh keupak teuh, 40. Nyang lhée manyam teungku kan na, na. Mang kulét teuh keutu ngon tong thon nyan. Nyoe mak, bék meuhai-meuhai. Nyang keulimong dara barô geuyue mita adalah nyang le aneuëk, pat tateupeue teungku gohlom tameukawen, ramé jih lam keuluwarga. Keumudian geuyue mita dara barô nyang keunam nyang gét nasab. Kiban u meunan minyeuk, kiban ma meunan aneuëk. Mita ureueng inong nyang gét, supaya aneuëk singoh na gét. Nyang keutujôh geuyue mita dara barô nyang jiôh daripada hubungan keuluwarga, seupupu, aneuëk adoe, aneuëk aduen, sah nikah, pih kureueng gét. Nyang keulapan geuyue mita dara barô nyang mantong gadis, bék meukawen ngon janda, bék gadoh afai Yamaha teulalu di depan. Artinya, nyang peurtama agama, adoe meutuwah beuet supaya gata jeuet keu dara barô pilihan agama. Aduen meutuwah gata juga beuna beuet, bandum beuna tabeuet lam gampông. Uroe nyoe lôn kalon, seumangat ureuëng bak beuet ka mulai beukureueng. Nyang seuharusnya peungajian lam gampông perlu dikemudi oleh orang-orang yang punya pangkat jabatan lam gampông. Tanyoe atoran lam gampông, bék cuma tapeugét keu masyarakat, jak beuet keu masyarakat. Tapi tanyoe peurangkat, miseue lagée umpama soe tuha peuet, tuha lapan, kaur istimewa, kaur agama, tuha PHBI, pulan, pulen, nyan bandum tanyoe ikeue lé bak beuet. Nyan meunyoe tanyoe peurangkat ka tajak beuet teungku meutuwah, masyarakat teutab ijak. Ikheun bak ngon, jak tajak beuet malam nyoe, malam Jumat. Nyoe meunyoe han tajak, han geutem teken surat lé keuchik enteuk. Meunyoe han tajak, hana soe entat linto aneuëk teuh singoh, jak tajak beuet. Teutapi keutika peurangkat desa nyoe hana bak beuet, masyarakat ikheun, ma ureuëng nyan nyang ulée-ulée bara hana geujak tanyoe teuk takarat. Jadi nyoe keuh tugaih geutanyoe uroe nyoe. Bék tapeuduek droe teuh sibagai contoh, tapi tidak layak untuk dicontoh. Tanyoe peurangkat contoh teuladan bagi masyarakat, maka contoh itu beubeutôi-beutôi jeuet keu contoh untuk dicontoh lé masyarakat. Maka tanyoe ka tacok gaji lam gampông, tausahakan agama beutimang bak tanyoe. Takalon Rasulullah kiban geuhijrah. Ro darah bak geuba agama geuhijrah u Taif. Bak watée geuhijrah malam hijrah, geuék ateueh gunong Jabal Sur, kiban peujuangan demi geupeuseulamat agama Islam beutrok u Madinah hingga trok bak tanyoe. Luar biasa peujuangan Rasulullah. Uroe nyoe agama geukeubah lé Rasulullah bak geutanyoe, han tatem peumaju meulalui tabeuet. Singoh geutanyong lé Rasulullah, "Hai, ho gata umat lôn, pakon agama nyang lôn keubah han katem jaga?" Peue tanyoe jaweueb singoh di hadapan Rasulullah? Maka coba teungku meutuwah. Nyoe dayah kana bak sajan geutanyoe, balée beuet kana sajan geutanyoe. Mari tapeumakmu. Lakée watée bak Abi untuk beuet. Na malam Jumat, na malam Minggu, uroe Minggu. Itanyoe nyang inong-inong sabe tuha-tuha itabeuet. Itanyoe nyang agam sabe-sabe tuha, nyang muda sabe muda. Itanyoe nyang dara sabe-sabe dara. Nyoe aneuk dara nyoe tapeusapat ngon ureuëng tuha maté hai jak mak. Maté hai jak. Miseue that takarat, hai kakak kajak ju beuet u meulasah, Abi ka trok. Ha, ék tajak. Beuet ureuëng tuha ureuëng nyoe peugah. Hai kan jeuet cit kaduek awak droe keu bak teungoh aneuk-aneuk muda, ha, ék tajak. That takarat ikheun neujak droeneuh. Tatanyong pakon han kajak, ipeugah, cit neujak siuroe. Meunan trok bak pintoe meulasah bée balsem, subhanallah. Hai ureuëng tuha, gatai geuboh lé balsem meunyoe angén. Awak nyoe sabe-sabe darai, tamita teungku nyang muda-muda nyang na hi si angén, nyang kok galak ibeuet. Ipakat pre hai tem, ka trok teungku tajak uroe nyoe beuet ramé-ramé. Nyang beulagak teungku, nyang gohlom kawen. Oh teungku, meunyoe teungku gohlom kawen, kon jak beuet, jak eu teungku, bah meunan nyang keudeh. Soe tu'oh nyang bai eu-eu jeuet keu lakoe? Ka raseuki cit. Mak meutuwah, teungku meutuwah. Pengajian peureulée. Dasar hana pengajian, jinoe mari berangkat untuk berhijrah, untuk tabeuet. Nyang keudua, di dalam geutanyoe berhijrah, pertama hijrah dari hana beuet keupada beuet mita iéleumé. Nyang keudua berhijrah daripada ka lheueh tabeuet ka na iéleumé keupada mengamalkan ilmu tersebut. Tanyoe beuna meuamai deungon iéleumé nyang ka na, mak. Uroe nyoe ramé-ramé takalon ureuëng iéleumé manyang-manyang, amalan hana. Hana faedah iéleumé meunyoe hana amalan, teungku. Tanyoe bandum akan meuninggai, mak. Tanyoe bandum akan tawoe meuhadab Allah. Salah saboh amalan nyang tarumpok lam tabeuet. Meunyoe dalam bab udhu, sebagai sunat udhu geupeugah, sunat adalah bersiwak dengan kayu siwak. Geusunat adalah sikat igoe watée meuudhu. Keumudian geusunatkan watée taneuk seumayang, meusiwak ngon kayée arak ngon kayée siwak. Dua boh rakaat taseumayang na siwak, leubeh gét daripada 70 rakaat tanpa siwak, neupeugah lé Rasulullah. Nyan bab nyan bandum ka lheueh tabeuet, tapi amalkan uroe nyoe sangat seudikit. Keumudian uroe nyoe ramé-ramé geutanyoe muphom bahwa jamaah itu adalah sunat muakkad. Maka sering bahasa geupeugah-peugah, lelaki itu salatnya di masjid berjamaah. Lelaki yang salatnya bukan di masjid, di rumah, itu diragukan kelaminnya. Ureuëng nyang hana seumayang jamaah di masjid, nyan diragukan alat kelamin, inong peue agam atawa beunjoh. Jak seumayang jamaah. Rayeuk jamaah nungku. Sehingga Rasulullah neuancam lam hadis, "La tusallimu ala ummati Yahudi." Bék sagai-sagai tabi saleuem keupada umat lôn nyang Yahudi. Rasulullah neupeugah lagée nyan. Para sahabat neutanyong, "Man hum ya Rasul? Siapa mereka? Soe umat droeneuh nyang Yahudi, nyang droeneuh hana bi saleuem ya Rasulullah?" Rasulullah neujaweueb, "Man sami'al adzan wa lam yahdir jamaah." Ureuëng-ureuëng nyang deuh deungoe azan tapi han tem jak seumayang jamaah, itu Yahudi, kata Rasulullah. "La tusallimu, jangan engkau beri salam untuknya." Teuma teungku kupiah kok manyang ateueh ulée saban cit geupeugah lé Rasulullah. Peue teuma iéleumé paih raya-raya mamai hana. Hebat orang bukan pada banyak ilmunya, hebat orang pada hebat amalannya. Bacut iéleumé geutem mamai, jiôh leubeh hebat daripada iéleumé le tapi hana amalan. Maka ureuëng-ureuëng di luwa ahli sunnah peue teuma ikheun lé awaknyan. Uroe nyoe tanyoe-tanyoe nyang na iéleumé hana mamai, ikheun lé awaknyan adalah ureuëng yaitu keulidée mé kitab. Keulidée mé kitab. Iéleumé cukôp jai, amal hana. Maka salah satunya berjamaah, amalkan. Amalkan. Ulama salaf terdahulu nungku, meunyoe tinggai seumayang jamaah, nyan ureuëng nyan geuanggab musibah. Saboh asa geujak u keubon kurma, geuwoe dari keubon ka lheueh jamaah asa. Geubaca lé ureuëng nyan, "Inna lillah." Inna lillah geubaca watée tinggai jamaah. Ternyata tinggai salat jamaah itu musibah. Itanyoe uroe nyoe kon jamaah tinggai. Teuseumayang ju hana empat, biasa mantong. Ulama salaf seumayang jamaah hana, musibah geupike. Uroe nyoe meunyoe hana taseumayang, apalagi meunyoe hana tajamaah, dan apalagi hana taseumayang, teungku reuloh udeb. Reuloh udeb. Maka istiqamah hijrah dari hana berjamaah kepada berjamaah. Karena fadilah jamaah luar biasa. Lôn peugah saboh kisah. Sidroe ureuëng awai bernama Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri. Bèk lé ék duek mantong. Nyang ék-ék duek aju. Nyang ék jeuet woe hana peue. Lôn peugah haba ngon ureuëng deungoe mantong. Treb-treb sigoe pih tajak kah? Kadang siumu udeb nyoe sagai meurumpok mak. Ilôn pih hana teubayang bahwa lam donya nyoe na ureuëng lagée droeneuh hi lam donya nyoe. Hana teubayang. Ya? Hana teubayang lam udeb lôn bahwa na manusia lam udeb nyoe nyang lagée nyoe hi. Hana. Tapi malam nyoe ka lôn kalon rupanya na. Dan hantom teubayang lam udeb bahwa lam donya nyoe na gampông nyang lagée nyoe model. Tapi malam nyoe ka lôn teumé, berarti na. Malam nyoe ka geupeuteumé tanyoe lé Allah Taala. Mudah-mudahan Singoh meurumpok keumbali, ka hana meuteumé donya, meurumpok keumbali singoh di akhirat. Insya Allah. Singoh sama-sama tatamong syeuruga bersama Rasulullah mak. Ka, nyang ék duek, duek aju, nyang han ék lé jeuet woe hana peue. Kadang ka geuyue lé suami jih leubeh wajéb, nyoe hana wajéb. Ka. Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri, saboh malam jamaah Isya. Hana geuteumé seumayang jamaah Isya gara-gara trok jamé. Maka adab dalam bertamu bék jak bak gob teungoh watée seumayang. Nyoe ingat mak. Teukeudi uroe raya neujak keunoe bak abi nak meuroe raya, nyan bék jak teungoh watée seumayang. Jak lheueh watée seumayang. Pakon? Soe tuoh kadang ureuëng nyang rumoh tanyoe meujamé nyan ureuëng mulazamah di ateueh jamaah, bék gara-gara tanyoe trok tinggai jamaah gobnyan. Leupah woe jamé, Ubaidillah geuteubiet, gak kalon masjid pat na masjid nyang na jamaah Isya. Teunyata bandum masjid ka abéh itôb, ka lheueh jamaah. Dudoe beuliau u rumoh, lam até beuliau gundah geulisah, neukheun bak jiwa droeneuh, Rasulullah neupeugah seumayang jamaah 20 deurajat leubeh daripada seumayang sidroe. Maka Ubaidillah malam nyan neuseumayang Isya 27 goe saleuem deumi neutôb han meuteumé seumayang jamaah Isya. Ma 27 goe saleuem teungku? Sigoe-goe saleuem 10 minét, 270 minét, tapuwoe keu jeuem, 4 jeuem siteungoh mak. Meunyoe poh 8 malam geumulai, teungoh 1 barô lheueh, 27 goe saleuem geuseumayang Isya Ubaidillah. Lheueh geuseumayang Isya 27 goe saleuem geuéh. Watée geuéh nyan geumeulumpoe, gobnyan geuék guda. Geuék guda lam rambongan pacuan guda. Ikeue ramé ureuëng ék guda geulet, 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 han meuteumé guda ikeue nyan. Ureuëng ikeue ikalon u likot. Ikheun bak Ubaidillah, "Ubaidillah, teuga that tapeuplueng guda lagoe peue talét kamoe?" "Iya, lôn lét ureuëng droeneuh. Tapi hék lôn lét-lét han meurumpok." "Wahai Ubaidillah," geukheun lé ureuëng ikeue, "adak beuteuga that tabalap guda teutab kamoe han tateumé, wahai Ubaidillah. Pakon? Kareuna beuklam kamoe meuseumayang jamaah Isya, seudangkan gata taseumayang sidroe i rumoh beuklam, wahai Ubaidillah." Dari kisah nyan teungku dapat tacok simpulan, tanyoe nyang hana beurjamaah ngon ureuëng nyang peubuet jamaah, levelnya sangat jauh. Mulia that-that ureuëng-ureuëng nyang mampu istiqamah di ateueh seumayang jamaah. Maka coba hijrah tanyoe dari hana beurjamaah keupada salat beurjamaah, suboh beudôh bak awai. Beumeuteumé seumayang dua boh rakaat sunat fajar. Sigohlom seumayang suboh, lheueh azan, sigohlom kamat seumayang sunat fajar dua rakaat. Rak'atal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua boh rakaat seumayang sunat fajar leubeh gét daripada donya dan asoe donya. Donya nyoe meuhai, asoe donya juga meuhai. Dua boh rakaat seumayang sunat fajar jiôh leubeh meuhai keutimbang donya dan asoe donya. Jamaah Isya, jamaah suboh jaga. Peugah lé Rasulullah lam hadis, "Seandainya umat lôn iteupeue putra keuleubehan nyang na bak jamaah suboh dan nyang na bak jamaah Isya, la atauhuma walau habwan, sungguh akan ijak bak dua boh seumayang nyan untuk beurjamaah, walau habwan, walau dalam keadaan meurangkak." Hana honda, hana moto, hana itangen, han jeuet ijak ngon tapak. Jieng, jieng, nyan dum ukuran. Andaikan umat lôn iteupeue keuleubehan jamaah suboh dan jamaah Isya. Hayeue that jamaah suboh nunggu. "Man shalla subha fi jamaah," geupeugah lé Rasulullah. Soe mantong seumayang suboh beurjamaah, faka'annama qama laila kulluh. Lagée jih ka ipeudong malam ban sibak malam. Ureuëng nyang na jamaah suboh, lagée ureuëng nyan geuibadat dari meugrib sampoe pok suboh. Soe mantong seumayang Isya beurjamaah, faka'annama, seolah-olah ureuëng nyan, qama nisfu, lagée ka ipeudong malam siteungoh. Taseumayang Isya beurjamaah, lagée saat nyoe icong balée beurjamaah Isya, berarti malam nyoe tanyoe lagée ka tapeudong malam sikhan malam. Malam mulai poh 7 sampoe poh 5, 10 jeuem na tajamaah Isya, lagée tanyoe taibadat malam nyoe 5 jeuem teungku meutuwah, luar biasa jamaah. Paleng le pahala jamaah suboh. Keudua, pahala jamaah di bawah suboh, Isya. Keulhée jamaah asa. Keupeuet jamaah leuhô, paleng dit pahala jamaah meugreb. Tapi hinan paleng le ureuëng karat. Paleng le ureuëng jak jamaah keu suboh, meugreb. Paleng dit pahala bak meugreb. Paleng raya desya tinggai seumayang, seumayang meugreb. Ureuëng hana seumayang meugreb, desya lagée meuzina ngon ma meunyoe agam, lagée meuzina ngon yah meunyoe inong. Desya hana seumayang suboh, geutot lam nuraka 60 thon. Desya hana seumayang leuhô, lagée ipoh 1000 ureuëng muslim. Desya hana seumayang asa, lagée reuloh Ka'bah. Desya hana seumayang meugreb, lagée meuzina ngon ureuëng syik. Desya hana seumayang isya, Allah hana ridha jih tinggai lam donya, geuyue teubiet, geuyue mita donya laén nyang kon Allah peujeuet. Pat taneuk cok deungon. Maka berhijrahlah daripada beramal dengan ileumé nyang kana kepada beramal. Salah saboh ileumé siwak amalkan, salah saboh ileumé jamaah amalkan. Bék itanyoe ôk-ôk droe ahli sunnah. Peugah droe ahli sunnah, poh dada-dada lom lôn ahli sunnah. Kiban nyang geukheun ahli sunnah, ma ana alaihi wa ashabi. Saboh jalan nyang Rasulullah di ateueh jalan nyan, sahabat di ateueh jalan nyan. Jalan Rasulullah adalah mulazamah di ateueh seumayang jamaah. Ureuëng nyang peugah droe ahli sunnah, peubuet atra Rasulullah yue dan peubuet lagée geuyue lé Rasulullah dan peubuet lagée Rasulullah peubuet. Meunyoe teukeudi hana ipeubuet atra Rasulullah yue dan hana ipeubuet lagée Rasulullah peubuet, dia tidak sempurna jadi ahli sunnah. Meunyoe ikheun lé gob kon ahli sunnah, beungéh deh, lakée tumbok lom. Jamaah beu. Maka coba, nyang ka tapeugah-peugah droe ahli sunnah, peudong jamaah beu-istiqamah mulai pada tahun hijrah, berhijrah geutanyoe dari hana berjamaah kepada berjamaah. Nyang hana-hana seumayang, teungku meutuwah, aduen-aduen nyang muda-muda, nyoe pun harus hijrah daripada hana seumayang kepada seumayang. Karena tanyoe bandum akan meuninggai. Uroe nyoe le that ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe nyang ka hana lé lam donya geuwoe bak Allah. Tateukeudi na geuseumayang masa udeb, alhamdulillah, teungku. Tateukeudi hana geuseumayang mak, ya subhanallah, kiban azeub ureuëng nyan uroe nyoe lam kubu. Tanyoe bandum akan tawoe bak Allah. Nyoe tanyoe nyoe adalah hanya tanoh nyang geuboh nyawöng lé Allah. Nyoe lôn nyang duek nyoe, nyoe adalah tanoh nyang geupeunyawöng lé Allah. Tateukeudi nyawöng geusut, lôn teutap payah tamong lam tanoh. Ureuëng woe bak Allah beuna amalan. "Khalaqtu lil ibadah fala tal'ab," geupeugah. "Lôn peugét gata keu ibadat, seumayang gata. Lôn yue seumayang bak gata, lôn yue ibadat bak gata. Fala tal'ab, bék kameu'en-meu'en lam donya. Inna lillah," tanyoe tawoe mandum meuhadab Allah. "Wa inna ilaihi raji'un," datang dari Allah kembali menghadap Allah. Bandum peue nyang taba amalan. Maka meunyoe hana taseumayang rugoe that, teungku. Gara-gara blang tinggai seumayang, gara-gara jak keubon sawét tinggai seumayang, gara-gara meukat tinggai seumayang, bak jak ba-ba jagong malam tinggai meugreb, tinggai isya. Nyan maté droeneuh, rak jagong nyan, lampôh sawét nyan bék yo neuh na soe ba lom. Seumbahyang droeneuh nyang tinggai soe tuka. Blang teungku bak lôn jak u blang tinggai seumayang, maté droeneuh blang nyan na soe jak, bék yo neuh. Hanjeuet ijak lé aneuk, ipeubloe ijak lé gob, bék yo neuh blang nyan han teuboh. Pertanyaannya, seumayang nyang tinggai watée neujak u blang jameun, seumayang nyan soe gantoe? Tinggai seumayang gara-gara neumeukat bak warong kupi, bak keudè neuduek. Neumeukat keulontong. Maté droeneuh keudè keulontong nyan na soe meukat, bék yo neuh. Seumayang droeneuh nyang tinggai gara-gara neumeukat keulontong, seumayang nyan soe gantoe? Oma teungku lôn han kurumpok seumayang pakon, kareuna gadoh kukeumiet rumoh lagak. Bék yo neuh, maté droeneuh rumoh lagak nyan na soe duek. Seumayang droeneuh soe tuka. Kon teungku, ilôn ka han kuteumé seumayang gara-gara kupeungon lakoe lam teumpat éh, lagak that teumpat éh, lakoe lôn ganteng that. Maté droeneuh, bék yo neuh lakoe nyan na soe peungon peurumoh keudua. Seumayang droeneuh soe tuka. Ikada lé lakoe teungku, jak kada that. Ika ada laén ikada ipai donya. Seumayang bék tinggai. Tawoe bak Allah hana taba sabu teungku. Uroe nyoe tapajoh raseuki Allah bri, tasôk pakaian, dumpeue ata bak Allah. Nyawöng, nafah, 24 jeuem nikmat Allah. Tapi seumayang limong boh watée geuyue lé Allah han tateumé. Maté di teungoh, geupoh lé malaikat lam kubu. Ureuëng nyang hana seumayang geubi bala 15 boh bala geupeugah. Nam boh watée lam donya, lhée boh watée maté, lhée boh lam kubu, lhée boh uroe kiamat. Bala nyang geubri lé Allah keu ureuëng hana seumayang óh masa ureuëng nyan maté, geupeumaté lé Allah ureuëng nyan lam keuadaan hina. Geupeumaté ureuëng nyan lé Allah lam keuadaan deuk, nyang keu lhée geupeumaté lé Allah ureuëng nyan lam keuadaan grah. Meunyoe maté tanyoe lam keuadaan grah, dikhawatirkan iman gadôh. Bak watée keuneuk teusut nyawöng mak meutuwah, geuceurita lam kitab Johar Mauhub, ijak dua droe syaitan, idong wie, idong uneuen sidroe. Nyang blaih uneuen ipeurupa hi ayah, nyang blaih wie ipeurupa hi mak. Ikheun lé nyang blaih uneuen, "Hai aneuëk meutuwah, lôn hék that kumita raseuki keu gata, maka gata tamaté hai aneuëk di ateueh agama Yahudi, kareuna nyan seuneugét-neugét agama, padahai jih adalah syaitan, ipeurupa droe jih yah geutanyoe." Iseuôt syaitan blaih wie nyang hi mak tanyoe, "Hai aneuëk, pruet lôn teumpat kandong gata, boh fa lôn teumpat tagila-gila gaki gata, hék lôn bak lôn uroh gata, tamaté gata hai aneuëk di ateueh agama Nasrani, kareuna nyan seuneugét-neugét agama." Fitnah paleng rayeuk watée keuneuk maté adalah syaitan igada beugadôh iman. Maka ureuëng nyang maté lam keuadaan grah gara-gara hana geuseumayang, biasanya iman meulayang. Walau ureuëng udeb hana jiteupeue gobnyan iman gadôh, namun pada hakikatnya terkadang gobnyan gadôh iman, maté kafé, na'udzubillah. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, seumbahyang ka tinggai neuqadha, bék keubah-keubah seumayang. Tanyoe tajak mak cukup jiôh peurjalanan. Maka geupeugah lam saboh kitab, manakala sidroe ureuëng meuninggai ngon icok jeunazah nyan iseumanoe, lheueh iseumanoe ipeugaphan. Lheueh iseumanoe ipeugaphan. Keunoe neukalon mak, nyoe jeunazah. Lheueh iseumanoe hideh bak mon iba keunoe bak ruang tamu ipeugaphan. Nyan watée jeunazah nyan ipeugaphan, ipeuduek lam gaphan, geupeugah lam kitab, su dari langét, terdengar suara dari langét, seruan, lhée boh kalimat. Manusia han deuh ideungoe, binatang deuh ideungoe. Putra suara dari langét bak watée manyét geupeuduek lam gaphan geupeugah, "Ya ibna Adam, wahai aneuëk Adam, tadhhabu ila safarin ba'id bighairi zad." Gata akan tajak keupada musafir nyang cukup jiôh, namun gata hana taba beukal. Geutanyoe watée ka lam gaphan nyan ka tasôk bajée. Ho taneuk jak? Peurjalanan nyang sangat jiôh, alam kubu, alam mahsyar, hingga meuniti di ateueh titi siratal mustaqim. Apabila hana taba beukal dan amal, teungku, rugoe that-that. Abu Bakar neupeugah, "Man dakhala qabra bila zadin faka'annama rakibal bahra bila safinah." Ureuëng tamong kubu hana iba beukal dan amal, saban lagée ureuëng jak u laôt hana iba peurahô. Peue nyang teujadi, fayaghriqu gharqan syadida, dia akan tenggelam nyang beusangat that. Nom tanyoe lam kubu hana amai beukai, nyan akan dok lam azeub malaikat. Maka lam watée singkat neumeuudeb bék neumeulalée mak. Neucok watée keu neujak beuet, neucok watée keu neuseumayang, neucok watée keu neuseumayang-seumayang sunat, neucok watée keu neubaca Quran, neubaca surat-surat Al-Muluk, karena fadilah baca surat Al-Muluk bisa meringankan azeub geutanyoe singoh di dalam kubu, sebagaimana geupeugah lam kitab tafsir. Bak watée sidroe ureuëng tamong kubu, geujak malaikat rot gaki, ikheun lé gaki, "La sabila laka," hana jalan bak droeneuh, hai malaikat, untuk neujak manyét nyoe, karena manyét nyoe ngon gaki nyoe idong ibaca surat Al-Muluk. Geujak malaikat rot jaroe, rot ulée, rot gaki, rot lisan, ibaca, ipeugah lé lisan, "Hana jalan bak droeneuh, hai malaikat, neujak bak manyét nyoe, karena manyét nyoe ngon lisan nyoe masa udeb ibaca surat Al-Muluk." Maka lheueh-lheueh seumayang suboh, neucok Quran, neubaca mak surat Al-Muluk, hana treb, 5 minét leubeh watée. Baca, beuribadah. Nyan watée manyét geupeuduek lam gafan, su dari langét nyang han deuh tadeungoe tanyoe, manyét seundiri deuh ideungoe, "Ya ibna Adam, wahai aneuëk Adam, tadhhabu ila safarin ba'id, gata akan tajak musafir nyang jiôh, bighairi zad, namun gata han sép taba beukal." Nyang keudua, "Wa takhruju min manzilika fala tarji'." Gata akan tateubiet dari rumoh gata. Rumoh cukup raya tapeugét 15 kali 14. Limong boh kama, rata kama na kama manoe. Teumpat éh cukup lagak-lagak. Halaman adalah taboh keramik dan granit. Ruang tamu serba lagak, gorden cukup meuhai. Plafon cukup lagak, bubong cukup lagak, warna cukup béreh. Meunan meuninggai tanyoe, geupeugah langsong dari langét, "Gata akan tateubiet dari rumoh gata nyang lagak nyan." Watée tapeugét rumoh, na meupeungeut aneuëk yatim. Watée tapeugét rumoh, na meupeungeut fakir miskin. gata akan tateubiet dari rumoh nyan. Fala tarji', gata han akan tagisa lé bak rumoh lagak nyan. Nyan kalon uroe nyoe ureuëng cukup raya-raya rumoh. Boh di Bireuen, boh di Aceh Utara, tiep raya-raya rumoh. Kadang-kadang barô lheueh geuplaster rumoh, geuwoe meuhadab Allah, hana geuteumé duek. Rumoh lagak barô padum malam geuéh ka meuninggai, gobnyan geuteubiet dari rumoh lagak nyan, akan geubeurangkat peurjalanan nyang han akan geugisa-gisa lé u rumoh nyan. Nyoe seuruan dari langét manakala manyét ka geupeuduek lam kafan. Keumudian nyang keulhée su dari langét watée manyét bak lam kafan. Ya ibna Adam, wahai aneuëk Adam, wa tarkabu farsan la tarkabu misluhu abadan. Gata akan taék saboh keundaraan nyang hantom peureunah taék keundaraan nyan barokon. Barokon hantom taék, iyue ék han tatem ék. Itulah tandu. Soe teujeuet ék tandu uroe nyoe? Seumalam nyoe trok ureuëng ba tandu, "Kak, neuduek keunoe kuinta u rumoh," neutem. Pre. Honda hana abéh minyeuk, bah kamoe tulak Honda. Honda ju peuék tandu neutem. Ha. Tapi maté teuh nyan keundaraan nyan payah taék bandum. Wa tarkabu farsan la tarkabu misluhu abadan. Akan taék keundaraan, saboh keundaraan nyang beunama tandu, nyang banmandum tanyoe gohlom peureunah taék seulama-lama, watée maté banmandum akan taék. Maka mak meutuwah, teungku meutuwah, lam udeb, khalaqtu lil ibadah, geucebta tanyoe lé Allah untuk ibadat, fala tal'ab, bék meu'en-meu'en. Seumbahyang beuna, jak beuet beuna, beuramal, na keumudahan raseuki bak tabeuet-beuet, bak takeureuja-keureuja, tabantu juga ureuëng beuet nyang teungoh beuet-beuet lam dayah. Oh, teukeudi hana tabantu ureuëng dayah nyoe lagée balée Abi nyoe, tabantu. Treb that ka lôn jak-jak dakwah mak nam padum thon, 3 thon, 4 thon. Gohlom lôn teumé dayah balée nyang lôn jak-jak ceuramah ruhueng lagée balée nyoe. Ingat lôn pui phok lé pancuri, lôn ék u dalam, kheun hana meuh pih tika-tika teukai payah teuh. Malée teuh, rumoh bibireh sapo ék tapeugét. Nyoe teumpat beuet lagée nyoe hana tabantu malée teuh ngon Allah. Nyan singoh geutanyong lé Allah, "Ho kaba dum hareuta keuh?" Teumpat beuet lam gampông, teumpat peurunoe iéleumé agama lôn han katem bantu. Bak kayée jatoe pat lampôh katem peutuha hai nan sampoe maté han kakoh-koh. Pakon han kayue koh keudeh, kayue phok keu papeuen, kayue intat keunoe balek. Geutanyong lé Allah singoh. Nyan bak u tuha-tuha nyang ka maté pucôk itak geugeulanteue. Pakon han kayue phok bak sinso, kajok péng 200 ribée geuphok papeuen intat keudeh u balée. Pakon? Nyan padahai teumpat adalah peurunoe iéleumé agama lôn. Geutanyong lé Allah Taala singoh, han ék tajaweueb. Rumoh bibireh sapo ék tapeugét saboh sidroe. Balée beuet ramé-ramé lam gampông, irum iteumé ruhueng bintéh lagée rupa malée teuh. Nyoe meunyoe na umu lôn jak lom ukeue bék na lé. Mak meutuwah, teungku meutuwah, meulalu momen taperingati hijrah, mari geutanyoe berhijrah daripada hana tabeuet beuna tabeuet. Jak beuet bandum. Nan deungoe mak, nan deungoe bandum beuet, perangkat desa, masyarakat beuet mandum. Tanyoe perangkat adalah contoh tauladan sebagai contoh bagi masyarakat. Watée ka tabeuet, na iéleumé, amalkan, walau bacut, amalkan, supaya tanyoe jeuet keu ahli di bidang iéleumé tersebut. Karena deungon taberamal, na beukal untuk tawoe meuhadab Allah. Karena tanyoe bandum akan maté mak meutuwah, teungku meutuwah. Amalkan. Na iéleumé teuntang salat jamaah, tanyoe ya agam-agam seumayang jamaah. Tanyoe ya agam-agam deuh tadeungoe azan jak seumayang jamaah. Karena nyang membuat uroe nyoe tinggai seumayang jamaah sebenarnya kon karena hana honda, hana tangen, hana ngon jak. Tapi geupeugah lé ulama salaf, penyebab tinggai jamaah adalah ma fatat ahadan salatul jamaah illa bidzambin asabahu. Han tinggai jamaah gata meunyoe kon karena tuboh gata adalah tuboh meudosa. Maka uroe nyoe seumayang jamaah tinggai, hana laén teungku meutuwah penyebab jih adalah karena tuboh geutanyoe adalah tuboh berdosa. Maka berhijrahlah. Meunan cit lom, barokon hantom tabantu ureuëng uroe nyoe, mulai tahun baru berhijrah kepada membantu, termasuk juga tabantu Abi hinoe seumeubeuet. Balée ka nyang ka kureueng tapeugét, tabantu sama-sama. Geulakée péng buleuen, tajok péng buleuen. Na péng buleuen inoe bak beuet? Hana. Hana. Geutem Abi. Ilôn han kutem. Jok péng buleuen. Adak hana geulakée jok. I kamoe hideh i Juli mak na cit balée rumoh padum boh. Péng buleuen sibuleuen 15 ribée. Na nyang hana jok. Watée 10 ribée, na cit hana jok. Padahai ibeuet sibuleuen, Pre 4 uroe 4 goe minggu sagai. Man 10 ribée tabagi 26 uroe kan 350 siuroe. Peulom lagée hinoe si hana meusiribée, tek tok pre. Na cara kuah leumak u hana beukah? Na cara kuah beuleumak u hana beukah? Hana. Meunyoe peureulée aneuëk beumalem satöh ureuëng peubeuet aneuëk, hira ureuëng peubeuet aneuëk. Lam kitab Ta'lim geupeugah, syarat aneuëk barô malem ureuëng peubeuet aneuëk beutasatöh. Tajok sesuatu keu ureuëng peubeuet-peubeuet aneuëk tanyoe, nyan meunjadi syarat malem aneuëk. Walid Nu Samalanga geupeugah, lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet kon kareuna yah keu malem, tapi kareuna yah lôn ureuëng hira ureuëng beuet, maka lôn uroe nyoe jeuet keu seumeubeuet. Beureukat tahira, tajaga, tabantu ureuëng peubeuet aneuëk, maka aneuëk tanyoe malem. Han malem aneuëk, akan malem cucoe teungoh. Maka bantu mak. Nyoe péng buleuen walau hana nyoe ukeue peugét rapat. Bék geupeugét rapat lé abi, tanyoe wali murit, sama-sama wali murit, tameuduek rapat, kiban cara nyoe adalah beutabantu. Deungon péng buleuen walau 5 ribée, 10 ribée. Peulaén akhé-akhé buleuen geutôb lampu na ngon péng nyang tajok tanyoe. Toh cit sama-sama beubantu. Abi geubantu aneuëk tanyoe geupeurunoe iéleumé, tanyoe tabantu abi deungon tajok péng buleuen 10 ribée, 15 ribée, atawa pun 5 ribée. Padub nyang pakat, tanyoe wali murit beuna inisiatif untuk gurée nyang peubeuet aneuëk geutanyoe. Mak meutuwah, teungku meutuwah, maka momen hijrah, di sampéng tanyoe tahijrah droe teuh dari hana tabeuet keupada tabeuet, dari hana tabeuramal keupada beuramal, aneuëk tanyoe pun taikot pakat untuk beurhijrah keupada meutamah jumôt dalam ibeuet hinoe bak abi. Meunan cit juga taingat seujarah Rasulullah hijrah, kiban hék Rasulullah dalam neuba agama, maka tanyoe pun uroe nyoe akan meutamah seumangat dalam membantu akan agama Allah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Demikianlah bacut iéleumé mak, teungku meutuwah nyang dapat lôn peusampoe nibak malam nyoe. Mungkin dalam haba lôn le that kureueng ataupun le meuwét-wét sigoe-goe saho, di ateueh keukurangan nyan lôn lakée beurayeuk that meuáh. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.